usiholile dwala le usiholile baba kwase kwabana wasingqobela usiholile oh Jesus sibonga kuholwa isandla sakho esinamandla sibonga kuphathwa yiso singqobela siholile baba ube nathi indlela yonke yakho bantu ngizokulwela noma bangakhuphuka anginothaba. uIsaya uthi ayibomemezela ukuthi nangu uNkulunkulu wakho. Abanye bemeledeni, abanye bemeledeni, abanye thepha, beseliphelile, ngoba Jesu bemasa inkosi, Jesu bemele siphindisele. Apartheid, evangeli, yajwale, Jeremiah 32 verse 17 uma ekhuleka uthi enkosi wena Jehova wenzile izulu nomhlaba uthi ngamandla akhe amakhulu uthi akukho lutho olukwahlulayo Obayete o bayete nkosi ya bayete Jesu obayete obayete baba o bayete nkosi ya obayete baba obayete ge obayete nkosi ya obayete nkosi ya iti obayete nkosi ya obayete baba hallelujah nkosi ya
Sithanda ukubingelela bonke bazalwane ekujikeni kwelanga egameni lenkosi uJesu. Mo lebitsong la Morena Jesu. Amen. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu Re ya moleba haholo Modimo obe nomusa o bile le mosa wasendela okukhulu a re eletsa tse kgolo kungasifanele. o sa re tshwanna. Ihubo 18 wathi ngiyakuthanda Jehova mandla ami. Jehova ulidalo lami nenqaba yami nomkhululi wami. uNkulunkulu wami uyidwala lami engiphephela kulo nesihlangu sami nophondo lwensindiso yami. Inqaba yami ephakemeyo. Ngiyamemeza kuJehova odumisekayo nosindisayo nongisindisayo esithe. Akuhluphekani kwami ngambisa. Izintambo zokufa Dithapo tsa lehu zangisungeleza di ile da ntukulu zangibopha bofa kabala nje umuntu ofileyo. na babyana ka motho a khwile Kodwa uJehova Wena Jehova ayisiphephelo Ilimbuthelo. ayinqaba ayisihlangu. abakulli Dwala lami laphakade wabalidwala ya ba le thabothabelo ba wabasiphephelo ya sami ba sibitsireletso sa wabangamadlami ya ba matla aka baqesha ya kuye itsireletsa ho yena savuka imvumvumu tsohame savuka iphepho tsohame moya ngakhosela ngakhosela kunenqaba ongabeng isiphephelo Ilimbuthelo. nedwala esindiso yami. uluso yaka Ngiyakuthanda ngozulu wami. ngiyawurata Morena waka Uyisiphephelo sami. ka hore o sitjhabelo saka Ngiyamemeza kuJehova ngiyakweletsa ho Jehova odumisekayo. Ngisindiso esitheni sami. Izindaba zokufa zangisungeza. yantukuluha Hayi zangisungeza. yantukuluha Zangisungeza. yantukuluha Zangisungeza. yantukuluha Indawo yabafileyo tulo yabakhwile kwavuli beke indawo yami. yaba ukarikitsa Kodwa wafela uJehova. atsonela Onamandla. Jehova yaba mama Isiphephelo. yaba buthabelo Isihlangu. yaba murekulli Basishendele nabanye. ba re tlohela tsileng ba bang Basishendeleni ba re bazalwane. tlohela tsileng bazalwane Omunye wasishiya o mong a re tlohela sinemvuselelo. re le mo tsoseletsong Isukile e imvuselelo. tlohile tsoseletso Eyena shaya e ogeni. le yena bethang o Wahamba. a tsamaya Sasala ra singazi. sala re sa tsebe hore re Wafela uJehova. tshwanela Jehova Isiphephelo. sithabelo Amandla. yaba matla Ngiphephela kuwe. yaba ke thabela ho Uyithwala. iniswika Inqaba. thabelo Isihlangu. isikokotlelo Isihlangu. isikokotlelo Amine. inenini omwe Sikwati kuthi udakhona ngema phambi kwethu. o re tla kgona ho ema pela rena Akene na ngoma. Akanawo. a no ema Asa. Nama ngejani. Emkama ngejani. Amthumela. Amthumela. Hayi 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 hayi. Omwe. Uyisihlangu. Uyisihlangu. Uyinqaba. Uyisihlangu. Uluthotolo. Uyisihlangu.
akhona amandla a teng matla asekhasi kaJesu a mading a Jesu akhona amandla a teng matla adala okungekho a tlhola se se uthi lo mbhali o re mongwadi o ngiyakubonga ke a o leboga noma ngiyakuthanda kampo ke a o rata wena uyincaba yami wena o le botshabelo ba nesihlaba sami le serekulisa angiphephela wa ke kuso tshabelang go yena lapho kuvuka mo ivunguvungu tsogami moya ngifika ngithathe bese ke isihlaba tseya ngibhila ngaso bese ke thiba ka yona imisholo kasathane thusa tsotlhe tsa satane e tukamana kabi uyisihlangu sami ke morekulli wa ka uthi ngiyakuthanda o re ke a o rata uNkulunkulu wami modimo wa ka ngoba wena ka isiphephelo gore wena sami o setšhabelo sa ka ungamandla o wami matla a ka ngimemeza kuwe ke goeletsa go wena wena usihlangu sami wena o setšhireletsi uthi walula isandla gore a sakhe phamisa letso la ha walula ingalo a yakhe tlotlolla letso la ha wangibamba antshwara wangibamba Antshwara. wangiphakamisa amphahamisa wangiphakamisa amphahamisa wakhona ukuphila Kukhanya ukuphila. ungamandla Kunamandla. uyisihlangu Ungumurekuli. uyisiphephelo Thabelo Jesus amen uri bjano modimo versing e lithi manje wayeselula e isandla re bese sakhe o phahamisa seatla sa hae lithi ibhayibheli Bibele a wayeselula otlolla letsoho walula isandla a sakhe otlolla letsoho la hae wangibamba ngaso antshwara ka letsohong uthi manje kuhluphekeni kwami tshwenyegong ngamemeza kuJehova kuJehova Jehova ya odumisekayo tumiseha sona leso letsoho sandla lona leo lokwathi baphambi kolwandle lekile olubovu labula leso uNkulunkulu athi kuMoses akasalulele kuwo amanzi olwandle metsi a lewa lithi ibhayibheli wathi Bibele kusilula wile a re go le manzi watolla afulele metsi a bule wo malibonga igama Alile lenkosi buhwa lebitso uthi la Morena. manje ulomhubi kule Uri bjano hubo mo- wayeselula leso a re bjano a sandla otlolla letsoho lona leo. wayesengibamba A o rile na le moka. wangikhipha emanzini Sa mo amaningi metsing a mantsi. walula leso A sandla otlolla lona letsoho leo. wambamba A ngaso tshwara. leli bhayibheli ngelinye Bibele ilanga letšatši le lengwe. ujesu wangena ethempelini Yesu a tsena tempele. kwagcwele Eo esinagogweni tletse kodwa sinagogong. phakathi kwabegcwele Fela esinagogweni gare ne go tle ba ba tletse lithi sinagogong. kwakhona indoda Ne go ina le monna. lebeyinesandla O ne a na le esifinyeleyo letsoho le finyeletseng. esishwabeneyo Seo se shopanegileng. wathi jesu A re yelula Jesu isandla ko otlolla letsoho la uma hao. libonga igama Alile lenkosi buhwa lebitso la ngelinye Morena. ilanga lithi ibhayibheli matšatši re ujesu Bhayibhele. uyahamba Jesu wa tsamaya. uqhamuka indoda Uthahela monna. isandla simhlophe Letsoho la hae ke le uqobo lesweu ibhayibheli ujesu walula Iri Jesu wena wa otlolla isandla letsoho. wathi A re hlambuluka lokoloka. ngasona leso Ka sikhathi letsoho lona- ya Thogo lona lwashabalala. leo. Bese washabalala. Egameni lika Mo Jesu, lebitsong la egameni lika Jesu Jesu. Kristu. egameni likajesu Walibizong la Jesu. egameni likajesu Walibizong la Jesu. lwahamba uchogo Watsamaya ngasona liphela. leso sikhathi Ngayona nako ujesu leyo. lathi Jesu ngaso ngari ka ujesu sona. lalula ngaso Ye, a ile a otlolla isandla letsoho. wathi A ngiyathanda re ke a rata. hlambuluka Lokologa. lalela sengiyohlala Utlwelle phansi bjane ke tlo dula fatshe. na ufunda ngomoses Ha o bala ku-exodus Moses, Ko-Exodus. ibhayibheli lithi Bhayibheli iri imangaliso dimakato. ezenzeka Tseo ngesikhathi di ile tsa etsa sakhe ka nako ya cishe hao. zonke Tso tsohle. kuze zenzeke Gore di etsahale. kwakufanele umoses Leo alule tshwanetse isandla Moses sakhe a otlolle leli letsoho la bhayibheli hao. lalula Iri isandla Bhayibheli ha o sakhe otlolla lwandle letsoho. liyavuleka Lewatle liyabulela. oma libonga igama Alile buhwa lenkosi lebitso la Morena. bayangena bahambe Bese batsena emhlabathini batsena owomile owomileki. sebawelile Bese bawetse bangaphesheya ba le ka ndlela. impi kafaro Ka ya iyangena Faro ya tsena. bayakhala Bayalala bakwa-israyeli Ba-Israyeli. uthi ujehova Uthi kumoses Jehova kuMoses, yelula wena otlolla letsoho la hao. stretch forth your Wena hands otlolla lula letsoho la sandla hao. sakho Otlolla lula letsoho la sandla hao. sakho Otlolla lula letsoho la sandla hao. sakho Otlolla letsoho lula la hao. sandla sakho Otlolla letsoho leli la hao. bhayibheli Uya- uyaselula Uyasi uMoses. otlolla seatla sa usululela hae. phezu kolwandle Otlolela godimo ga naselulela lewatle. phezu kolwandle Otlolela godimo ga lewatle. liyavala Wa tswella. liyavala Ya tswella. leli bhayibheli Leli Bhayibheli lavalela impi yabaseGibhithe Latswella ntwa ya labaqwila bafa Yabamitsa bafa. lithi bhayibheli Leli Bhayibheli. moses Moses. sandla usilulelo Bona ha o lo lwandle tlolla lwandle lewatleng. liyavala Bese
boMiriam, boAaroni, noIsrayeli wonke bona bazululela kuJehova bathi kubo bonke uNkulunkulu akekho iBhayibheli okhazimula ngobungcwele igama lenkosi. Lalela sesiyothandaza iBhayibheli. Jesu nangena kule sinagogo isandla sashwabana uthi uJesu stretch forth your hand. Lula sandla sakho, lula sandla sakho, lula sandla sakho. Lalela lithi iBhayibheli sasingakaze saluleke isandla sakho, kodwa mhla uJesu atakaselule wathoma amathanga wastretcheka imisipha wahloma inyama saluleka. Singakathandazi Rishingirapeli ngalesa sikhathi kanako ela kubonakala kwangathi ubonahala ukare isitha sincobile sira sifetse walolisana. awotlolla letsogo. Kunesimo esime phambi kwakho go na le seemo se eme pele ga gago sokuyiminyaka simi ke phambi mengwaga kwakho se eme pele ga gago zamalende ntambama wena le ka ntho e mantsiba lolisandla sakho. otlolla letsogo la gago Ngoba lithi iBhayibheli ka gore bibele e re muva lapha ya morago mola ngesikhathi sika Nebukadnezar ka nako ya Nebukadnezar uyancotshwa uIsrael. wa fenywa Israel. Lithi iBhayibheli iBhayibheli mo lenkosi le morena o kgoši e yahamba yaya ya eJerusalem. tsamaya Jerusalem. Nikhona bazalwane le teng bazalwane uthi ungamandla ami. o re o matla aka Kuthiwa lenkosi le yahamba eJerusalem. o re morena o ile a tsamaya Jerusalem Uma kgoši ifika a eJerusalem fitlha Jerusalem yangena phakathi ethempelini ya tsena gare tempeleng leli likaJehova, ntwa ya Jehova yangena phakathi ya tsena ka mogare yathatha zonke izinto ya ezibukhazikhazi tsena dilo tso tsotlhe tse phadimang ezilapha phakathi di ka ethempelini. mogare tempeleng. Wena zitsha, wena dibjana wena macups, wena dikomiki yonke into ngoba kuthiwa kuyigolide ntho engwe le ngwe e leng gauta wakhushukwa nayo a thwanamelelwa le yona kwayiwa nayo wa iwa le le yona eBhabhiloni. ko Babylon yizinto ke zasethempelini. dilo sa ko tempeleng Hayi bazalwane, a bazalwane yizinto ke dilo zasethempelini sa ko tempeleng ayisizo zala tsona tsabo yezethempeli ke sa ko kaJehova tempeleng ya Jehova zatholakala ya kriyahala zilapha di le eBhabhiloni. mola Babylon. Lenkosi le kgoši e liri iBhayibheli e re Bibele yasiyenza idili, bese e etsa monyanya yaseyenza bese idili e etsa party e elikhulukazi kgolo haholo kuthiwa yidili go re ke party likaBelteshazar. Belteshazzar Wamema abahlobo ema bakhe, metswalle ya hae wamema everybody amela mang le mang baba la phakathi kule ba ka dili, mogare mo dileng baba phakathi kule ba dili, hare tempet mo party lezitsha dibjana tse saba la phakathi kule ya ba ka ndawo. mogare ha batho ba Lithi iBhayibheli e re Bibele uma sebaphezulu ga se se ba dikoding ngokwespirit sabo ka moya wa bo wakhipha iorder lo ka ntsha order o uBelteshazar ba ke se se sa wathi landani izitsha a re latang dibja lezi esayithatha ethempelini. tsela re di tse reng ko tempeleng Uyazi le wayini soliphuza ga manje tseba wine re tlo enwang bjanong funa siliphuze ngaleza tshwanetse zitsha. re enwe ka dibjana tsena Ay. Le wayini funa siliphuze wine manje tshwanetseng re enwe bjanong asinoliphuza, a re ke ke ra enwa lifuna leza e zitsha nyaka dibjana tsela leza tsela seJerusalem, se ko Jerusalem leza tsela sethempelini. se ko tempeleng Lithi izitsha zalethwa, e re dibjana di ile da tliso zalethwa izitsha ya tliswa dibjana kwathela iwayini. go tsholwa wine Uthi umoya ongcwele o re moya o galalela uma ebhala ge a ngwala uthi uBelteshazar a le Belteshazzari wathi esalinambitha, a re a sa le testa wathi esalinambitha, a re a sa le taster a esalitaster sa le utlwella wafela isandla wa tswella letsogo sabhala emthangaleni la ngwala mo lebotaneng mene la re menemene Tekele ufasini. Tekele ufarasini yiso lesandla yona letsogo le esibhalayo le ngwalang
sibhala kumoya sibhala into ezokwenzeka siphakathi kwale siseduze kwakho siseduze kwakho siseduze kwakho siseduze kwakho siseduze kwakho sizobhala Jesus. mene tekele ufasini mbuso wakho aliwe walinganiswa wafunywana ushabala tshela lesimo esiphambi kwakho hayibo tshela lesimo esiphambi kwakho siphakamise phakamisa lesimo usibeke phambi kwakho uthi mene tekele ufasini Jesus. uzuthandaza dladla uzuthandaza phakamisa isimo khulumela phambi kwazo mene tekele ufasini sila endlini lesana sila endlini sila endlini thandaza dladla siseme ngezinyawo njalo sizothandaza egameni likaJesu umbuso wakho ulinganisiwe umbuso wakho ungaphasi kwalamandla alonkulunkulu esimkhonzayo oh haleluya la inceka kaNkulunkulu ifunde khona uverse 9 wakhona lithi iBhayibheli avuleka amazulu wehla emhlabeni lithuba umnyama baba ngaphasi kwezinyawo zakhe oh haleluya amandla obumnyama angaphasi kwale nkosi esikhonzayo glory to Jesus umufunda iBhayibheli encwadini kaLuka chapter 10 lithi iBhayibheli linikeziwe amagunya ukuba ninyathele ofezela ninyathele izinyoka lithi nawo onke amandla esitha akayi kunihlukumeza oh Jesus sinikeziwe amandla ukuba sihambe phezu kwesimo esibhekene naso sinikeziwe amandla phezu kwesitha umbuso wakho ulinganisiwe oh hallelujah sesiyathandaza glory to Jesus ake ngikhulume ngeauthority bese siyathandaza oh hallelujah lalela sihlobo sami ngifuna ukubekisa nge-traffic officer noma i-traffic cop uma lilapha emgwaqweni noma kungaqhamuka i-truck engakanani ishayelwa ubaba ongakanani uma egqoke i-uniform une-authority unegunya lokuyimisa le-truck noma ingeza ibhodla kangakanani wenza ngathi stop funa ishiyenza mase-down ime why ilo imisayo ugqoke i-uniform ikhona abathandekayo uthi ngumbathe uKristu once wambhatha ubuKristu wabanjwa ile sandla uba
kangakanani Leka monyane ha kana ngisho ka. lentombazana Ke ra le ngwanyana. kodwa yangagqoka Fela ha uniform ka apara uniform. le yama traffic cop Traffic cop. iyakhona Wa ukumisa khona go yemisa. itruck Truck. noma kuyehlela Ha o theohela. noma kuyakhuphuka Le unamella. angaze athi stop Ka re stop. funa ilimi Tshwanetse ye. hayi basalwane Basalwa. aniyiswa Ani le utlwi ntho e. uverse 9 Ke mo verse 9. uthi Uri. wavula amazulu Go buletswe mo. wehla Athao. likhona abathandekayo uthi ubumnyama bungaphasi kwezinyawo zakhe sikhonza uNkulunkulu ophilayo sikhonza uNkulunkulu onamandla wonke entambama namhlanje wena phela vuma ubanjwe yile sandla esinamandla akunasimo esiyoma phambi kwakho. Glory to Jesus. Jesus. Mfowethu Zulu osuthandaza Ngithatha Jesu lo. ekhambeni Bali likaJesu biso la Jesu. vuma ubanjwe Dumela lesandla o tshwara ke letsole. esinamandla. Leo le na le mandla. Lalelani bazalwane, Utlwana bazalwa. le traffic officer Traffic officer. uma lingakayigqoki uniform Hey sa apara uniform. ngeke itruck Ke truck. layilalela La utlwela. yolalela kuphela. Utlwela fe. Uma egqoka uniform Ya apara uniform. ufuna ukuthini sesithandaza imimoya iyamazi longaphezu kwezinto zonke once sangempatha ubuNkulunkulu imimoya iyathoba. Jesus, iBhayibheli lami lithi Bibele ka iri. ngelinye ilanga Tjatjhi le leng. amadodana kaSkefu Ba roba skef. babona umpostoli Paul Apostle Paul. ekhuza amadimoni ngegama likaJesu